ler nou get nou statistics, nou pou vwar pour dir i annan en gran logmantasyon lo dimoun, kantite dimoun ki'n anrezistre anba URS, in ogmante, si nou pran Zanvye 2020 ziska, dizon, Me 2020, nou ti pe travay apepre avek en 300 dimoun anba URS. Ler in ariv Zilyet, Zen, Zilyet, Out an desandan, la nou'n vwar pour dir kantite dimoun ki pe anrezistre i monte. E nou'n vwar sa gran sote konmsi ou pe deal avek 1000 dimoun, from 300, ou vwar otomatikman konmans deal avek 1000 dimoun anba URS. Nou ti annan nou 1790 dimoun ki ti pe ganny en allowance anba URS. Savedir sa bann dimoun, zot ti pe aktivman pe travay. Me selman nou ti santi sa letan ki ti enportan pour nou asiste sa bann dimoun, akoz zot ti'n perdi zot louvraz e zot ti bezwen ganny serten lasistans, me selman anmenmtan be prodiktiv. So, zot pe travay pour zot kapab ganny en allowance anba URS. Parey in dir, nou ti pe deal avek apepre dan 300 dimoun depi Zanvye ziska Me, e sa ti pe kout apepre 1.5 milyon par mwan. Me an konmansan Zen an montan, e sa in konmans ariv dan 3 milyon, e la Desanm in ariv 12.3 milyon. Alor, i montre ki i pa soutenab pour dan sa sitiasyon lekonomi ki nou ete, e pour en bidze kapab soutenir sa. Prezidan in dir ki nou pe revwar striktir pour URS. So, bann lanons ki, bann striktir ki nou'n vwar, se ki an Zanvye la, sa bann dimoun ki ti anba URS, zot pou kontinyen ganny zot saler pour Zanvye, pa saler, zot allowance pour Zanvye, savedir zot allowance pour Zanvye la, zot pou gannyen. Apartir Fevriye, sa allowance i pou koupe pour ariv 3500. Akoz an Zanvye, lamazorite dimoun anba URS ki ti pe aktiv, ti pe ganny zot 7056 roupi. So, Fevriye, zot pou ganny 3500 roupi. E an Mars, URS i pou nepli annan en progranm ki apel URS. Savedir Fevriye i pou sa dernyen mwan ki nou pou pey URS. Prenan kont ki URS i sipoze en mezir tanporer, kot en dimoun i ganny asiste pandan ki i pe rod en lanplwa permanan, enn bann konsern se ki pou arive avek bann ki ti pe ganny lasistans me pa ankor kapab sekir en lanplwa. Sa bann dimoun zot, nou annan zot dan nou sistenm. So, nou annan tou zot profile. Depi la, nou pe konmans call zot pour refer zot. Parey mon'n dir, sa bann diferan pozisyon, vacancies ki nou annan, nou pe call zot, nou pe dir zot pour pran sa bann loportinite. I pa vedir ki ler URS i fini, konmsi zot osi zot fini. Me selman, en keksoz ki enportan fodre dimoun i konpran, zot osi zot bezwen donn nou lanmen. Konmsi pa zis asize, se pour sa ki leka kot ou annan bokou la, ki petet sa lanons i pou tap zot en pti pe for, akoz ou pou konpran, i annan ki ti annan lespwar pour dir, bon, OK, mon'n la, probabilite, ti annan posibilite pour li ganny anploye. Dan letan si ti napa COVID, petet sa dimoun ti pou dir, bon, OK, mon met li la 6 mwan, apre mon ava kapab anploy li. Me sitiasyon ki mannyer in vini, pa neseserman prezan sa dimoun i pou kapab anploy li. Me selman, nou anvi anplwayer i dir nou sa. Ki annan bann anplwayer ki annan bann partisipan URS kot zot. So, bezwen vini, nou'n fini anvoy zot mail, dir nou, mon annan kat kot mwan ki anba URS, me mon bidze ki mon annan i permet mwan pour mon kapab anploy zis de. So, prezan sa de ki reste, nou pou kontinyelman ansanm avek zot, nou a kontinyen rode kote nou kapab plas zot. Sesel pa'n ganny eparnye lefe ki COVID-19 in annan lo lekonomi global. Plizyer dimoun in deza perdi zot lanplwa e tou lendikasyon i montre ki ankor dimoun i riske vwar zot san en lanplwa dan lavenir. Parey tou kou mon kontan dir, i annan louvraz. Me napa sa louvraz ki ou anvi pour le moman. Me louvraz i annan. E avek sa nouvo GOP framework osi ki nou pe travay avek, nou pou vwar pour dir pou annan loportinite pour dimoun pran lanplwa. E pou annan osi reskilling ki nou pou pe fer, pour nou osi kapab train dimoun reskill zot oubyen upskill zot, baze lo demann lo labor market. Enn bann krentif ki sa nouvo mezir vin avek, se posibilite ki bann ki pli bezwen lasistans pa ganny akse avek. Nou pou kontinyen pe esey asiste zot pour zot ganny louvraz. Me selman zot osi, zot pou pe rode. Ankor, problenm i vin kot letan en dimoun i vin en pti pe tro choosy. Mon pa fer sa, mon pa fer sa. Akoz nou'n vwar, nou annan en kantite legzanp kot annan dimoun ki lo URS, in ganny bann ofer en louvraz permanan kot in decline. Annou regard dan nou sekter lagrikiltir. Ou konnen bokou dimoun petet i pa pou kontan ler ou pou dir li, be ou konnen dan sekter lagrikiltir i annan en kantite demann. Be pour le moman, sa ki nou annan. Konmsi fodre nou konpran pour dir sa ki nou annan pour le moman. Napa lot scheme ki pou tonm anba la la. La nou pe dir tou dimoun, annou ale, annou al travay. Akoz napa larzan pour nou kree en nouvo scheme e pour dimoun vin anba sa scheme. Me par kont, i annan sa de scheme ki zot reste. I annan My First Job Scheme avek Skills Development Program, sa i pour bann zenn. Sa de scheme i reste. Akoz zot volim i pa neseserman bokou. So, i annan ki pou ganny afekte, vre. Pa pou dir napa, pou annan. Me sanmenm sa ki prezan, si zot al kot ASP, ASP parey in dir, i pou evalye zot bann diferan mezir ki zot annan, lo kwa ki zot pou fer e ki mannyer zot pou asiste sa bann dimoun. Me selman nou pa pou, i pa vedir ki i fini, i fini, nou napa nanryen ankor pou fer ek ou, non. Ou dan nou sistenm, nou pou kontinyen pe refer ou, nou pou kontinyen pe regarde, be, konnen laba i annan tel louvraz, nou pe anvoy ou. Selman si nou anvoy ou, pa oule. La ki vin problenm.